kamu harus tahu karena Suga BTS batuk-batuk saat konser di Jakarta. Bikin ARMY khawatir. Konser Suga BTS diadain di Indonesian Convention Exhibition atau ICEBS di City Tangerang Selatan selama 3 hari berturut-turut. Nah, diketahui saat Suga BTS manggung di Jakarta nih, ternyata Suga BTS kondisinya lagi nggak fit. Mana Suga BTS tertangkap kamera batuk-batuk saat konser di Jakarta. Pasti ARMY khawatir banget. Bahkan di ARMY, walaupun Suga BTS dalam keadaan kondisi lagi nggak fit, terus batuk-batuk saat konser, ia tetap melanjutkan aksi panggungnya, bahkan tetap nge-rap. Wow, keren banget ya Suga BTS. Nah, ini nih reaksi dari ARMY yang melihat Suga BTS batuk-batuk saat manggung. Nah, ARMY, gimana menurut tanggapan kamu soal aksi panggungnya Suga BTS yang batuk-batuk saat konser?